Bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál husu governu dawalu atu prosesa lalais ró Haksolok. Nune'e labele fó kulpa ba governu foun ne'ebé sei mai iha tinan ne'e. Deklarasaun ne'e fó sai husi deputadu bankada CNRT Domingos de Carvalho Dokar ba STL Kinta ne'e iha Parlamentu Nasionál. Ha'u telefone ba ró Haksolok ne'e, ha'u mak ko'alia maka'as hela. Ita haree agora daudaun governu nia mandatu atu remata. Agora se husik hela hanesan ne'e, prosesu ne'e atu oinsá, la'o oinsá. Ne'ebé, ida ne'ebé mak agora daudaun ne'e tenke toma responsabilidade ba problema ró Haksolok ne'e. Ne'ebé atu nusá-nusá mós, sira tenke buka meiu de oinsá para antes de sira-nia mandatu remata, klarifika mós buat balu kona-ba ró Haksolok. Nia afirma, ida ne'ebé atu toma responsabilidade ba ró Haksolok mak Prezidente Autoridade RAEOA no governu. Governu foun mai foka fali ba planu ne'ebé iha. Tan ne'e, bainhira mandatu governu ne'e hotu, tenke klarifika buat ruma ba povu. Tanba ró ne'e gasta osan boot no osan povu nian. Iha fatin hanesan, Vise-Prezidente Parlamentu Nasionál, Luis Roberto dehan, ró Haksolok la'ós kulpa governu dawalu nian, maibé governu ne'ebé kaer ukun iha tinan 10 liubá. Madalena Horta, STL News.